Pensares i deseios, ou ua cierta ternidade de las yerbas. Quando miras monumentos mui antigos, agora mais barrulhos que outra cousa, quedas muita beç eimoncionado. Seia cul aire que deixa l passar de l tiempo, seia porque nin la muita grandura les salbou. I apuis de todo, miras para ti, pa l andeble que ye la tue bida, cun un calafriu a culebrinar pula spina riba, un dolor de todo se apresentar assi a modo un sopapo na cara. A las beces buscas ua árbole, gorda, alta, la casca angorriada, l turo úco. Acomparas-te a aquel barrulho i sentes-te bien por ber que hai algo que le resiste al tiempo. Algo a que puodes ancostar teu deseio de ternidade i abrir tue boca de admiraçon. Assi i todo, squeces siempre las pequeinhas yerbas i tamien que talbeç solo eilhas son las mesmas desde l tiempo an que aqueilhos monumentos stában dreitos i amproados an sue grandura. Tan spresiadas naquel tiempo cumo agora, i cunsideradas ls mais fracos de ls seres. Dúran poucos meses essas yerbichas, de abril a julho, quando muito, mas renácen a cada anho, siempre las mesmas. I l barrulho a se fazer-se an arena i tierra acaba por ser mais alimento para eilhas. Culas pessonas passa-se l mesmo que culas yerbas, bibindo sous poucos anhos umas atrás las outras. Presas pul filo de la stória, andeferentes a la dureza de las piedras ou as sues monumentales custruçones. Porquei nun somos capazes de aceitar essa fileira de giente de que solo somos un fusible i queremos star siempre eiqui? Eisatamente nós i nó outros. Será essa la esséncia que mos stingue de las yerbas? Se fure, nenhuma tralidade ten. Queda-se an pensares, an deseios.